Hola, soy Ángel Y yo Gonzalo. y ahora os vamos a explicar cómo se hace un arroz con leche. Que son una cáscara de limón, 50 gramos de mantequilla, 200 gramos de arroz, también 200 de azúcar, 1 litro de leche y el agua que haga falta. Los recipientes que necesitamos son una escurridera, una cuchara de palo, una cuchara normal, 3 vasos y 3 cuencos. Y ahora echamos los 50 gramos de mantequilla. Si se os queda pegado, coge otra cuchara para poder quitarlo más fácilmente. Perfecto. Y ahora lo vamos a echar en este bol, porque se echa después la mantequilla, junto al arroz, la leche, y el azúcar y la cáscara de limón. Vamos a remover para que no se pegue el arroz a la cacerola. Pasados los 5 minutos se apaga el fuego del arroz y el agua. Vamos a poner el escurridor en el fregadero y vamos a echar ahí el arroz para que el agua se escurra. Vamos a echar el arroz después de escurrir con la leche, el azúcar y la cáscara de limón. Vamos removiendo para que no se nos pegue. Lo dejamos a 20 minutos a fuego lento. Vamos a probar a ver cómo nos va. Sí, va bien. Y sacamos la cáscara de limón. Y las vamos a meter en un bol aparte. Si se te cuece mucho, si se te cansa la mantequilla. Lo removemos. Ahora vamos a echar nuestro arroz con leche en estos boles. Echarlo en otro bol. Este va a ser para nuestra seña. Sí. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah. 'Cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these